Salbrumno 48 Koromsani Tipra Mothani wngwi kwplai wngnai borom gwnang MLA Paul Dangsu lukurokni jwngjal cherwi nai tongo, sak baithangni amchai guri guriwi. Abo hai kheno tini haino hai srang salo Longtrai Phiri Dhalai Tripura 48 Koromsora Monu RD block bai khopjak Kanchan Sora o Tiprasa kami bo bobo hai jwngjal wngwi tong, abono cherwi thangwi naikha MLA borom gwnang Paul Dangsu. Sa je tini Kanchanchora bisio phaiwi je Tiprasarokni hamkraini bagwi je visit khaikhe ba beraikhe nai mani bom hai nukha ba bom hai jwngjal kwchai tong tak phano chini Tiprasarok. Kanchanchora bisi tini ani visit ni day 3, very pathetic condition chini ADC area. This Kanchanchora also belongs to ADC. Schools, toilet kwrwi, twi kwrwi, 40 families, 50 families, bongni twi kwrwi, borok muddy water, jeta stream ni khurui twi nanglai tongo, very pathetic condition. Sir, je ei Monu block ni bisingo 31 ta bisi ni bisingo bebak 31 ta bisi no da nwng visit khainai? 31 ta bisi ni bising ani jurisdiction o 22 VCs kwlai, 22 ta. 22 ta VCs ang 20 days ni bising cover khaina nai.